Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barô teungoh 11 kabré. Lagée keuneuk neujak woe keuh. Ci kheun sigoe teuk. Nyoe lôn teungeut nyoe lagée nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. May yahdillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sadaqallahul azim. Puji dan syukur marilah sama-sama geutanyoe panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah masih memberikan rahmat dan karunia kepada geutanyoe bersama, sehingga bak malam nyoe geutanyoe mantong dapat taduek sabat sare di tempat yang berbahagia nyoe, guna dan tujuan untuk sama-sama geutanyoe jak deungoe mau'izah dan ingin tapeurayeuk uroe hijrahnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, selawat dan salam mari sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keu pangkuan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari alam kebodohan kepada alam yang berilmu pengetahuan, dari alam jahiliyah menuju kepada alam yang Islamiyah. Hana tuwoe geutanyoe kepada para al dan sahabat beliau sekalian, ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin yang muktabar. Teungku-teungku yang lôn tuan muliakan, yang lôn tuan hormati, pimpinan atau ketua ACT Aceh yang kana di teungoh-teungoh geutanyoe, yang ulôn tuan hormati Ketua Aceh Utara, yang lôn hormati Ketua Kecamatan Syam Talera Arun dan seluruh jajarannya, yang ulôn tuan hormati Teungku Camat atau yang mewakili, yang ulôn hormati Pak Kapolsek atau yang mewakili, yang lôn hormati Bapak Danramil atau yang mewakili, para teungku-teungku, teungku imum, teungku imum syik, cerdik pandai, tokoh-tokoh masyarakat banmandum, tuha peuet, tuha lapan, para anggota ACT banmandum nyang na bak malam uroe nyoe nyang ka neupeugét acara. Mudah-mudahan acara nyoe neubri ridha oleh Allah Subhanahu wa Taala dan neubri peutunyok kepada geutanyoe banmandum. Kemudian, khususnya kepada hadirin ma'asyiral muslimin dan muslimat yang berhadir bak malam nyoe. Luar biasa. Luar biasa, Allah telah menunjukkan kekuatannya untuk mengumpulkan manusia bak malam uroe nyoe untuk bagaimana memikirkan tentang nasib bangsa dan manusia lain. Lôn rasa relawan masyarakat Indonesia nyoe penting, penting that-that. Maka bak malam nyoe maka jih lôn tem jak keunoe karena berbicara relawan. Masyarakat relawan Indonesia rela keikhlasan. Sabab cukôp payah bak uroe nyoe jiwa-jiwa nyang ikhlas. Nyang le bak uroe nyoe kon meunoe, tapi meunoe. Putra nyoe. Putra? Cangkôi hana tuah burông. Cangkôi hana tuah burông deh. Seumaloe cangkôi. Meunoe geutanyoe mandum-mandum. Asai ka na kukée ka jeuet. Gob peuh kah peuh kée keudeh. Tapi nyang meunoe, nyoe jareueng. Jareueng that nyang meunoe geutanyoe. Tapi nyang le meunoe. Siapa pun dia. Baik ureuëng gampông, pejabat, macam-macam, pengusaha, macam-macam, tokoh, macam-macam, dewan, macam-macam, pimpinan, bupati, gubernur, meunoe mandum cangkôi. Akhé bui cangkôi bak ulée geuh. Sigohlomnya, nyang peugah haba keu khanduri, khanduri, malam nyoe lôn hana lôn pakai properti, hana lôn ba parang. Pakon Haji Uma hana neuba parang? Meunyoe lôn ba parang, mungken droeneuh hana itheun meusiminét pih neuduek hinoe. Ka neuk beurangkat, oh. Nyoe ka abéh deungon Haji Uma geuba parang. Ah, ci neupeuié aneuk miet ilée. Bék jeuet keu alasan Teungku Haji, lôn aneuk miet ka iklik Teungku Haji, padahai di keucut niet. Keu jalan woe. Haji Uma biasa ba parang. Malam nyoe hana ba parang. Na nyang tanyong bak lôn, "Teungku Haji, hana neumé kak buntu?" Keupeue buntu? Hinoe dum nyang reutak-reutak buntu. Adak kawi, kawi 10 pih jeuet. Na nyang tanyong lom, "Teungku Haji, teuma hana neumé si Yusniar?" Nyoe tamé Yusniar hana neumé dakwah. Gadôh talét-lét jih. Awak agam dilét Yusniar. Beuthat meuneugala lagée nyan, pih aneuk lôn, gala lôn lagée nyoe, aneuk lagée nyan, nyang produk lokal nyan. Tapeugah kon. Alhamdulillah, enteuk mungken bak ujong acara, apalahu ngon Kuya Ali geuék lom. Karena menurut panitia, panggung akan geuseurahkan bak geuhnyan. Akan geuseurahkan bak geuhnyan. Tapi na pernah siuroe geukheun lé panitia, panggung akan teuseurahkan bak apalahu ngon Kuya Ali geupuwoe ju rumoh. Nyan nyang paloe geusorong mata kol laju, geupeuék ju panggung. Lôn tanyong lom, "Hai keupeue neupuwoe panggung?" Menurut panitia, panggung akan geuseurahkan bak kamoe. Lôn peugah nyoe panggung nyoe péng gob itipék. Nyoe hareuta gob nyoe, geusewa pih lé panitia panggung nyoe, peue tapuwoe rumoh. Malam nyoe lagée raya geuklik lagée seutôt. Kupeugah jeuet, asai bék sut luweue lôn ideh. Nyoe sut luweue inoe kan beureuséh lagée sut luweue bak taraweh malée teuh. Nyoe meunoe ka beutôi, nyoe ka beutôi. Mangkuya malam nyoe kan, rak-rak salah. Rak-rak salah arti jih peue? Ka geupakée rida topi meunan kan. Idong ku keureuléng, keupeue ya tikée sigam nyoe. Ilong. Tok malam nyoe bukanlah penampilan gak nyan lagée nyan, pakai meunoe malam nyoe pun ada rencana anti ilong. Ilong nyoe akibat nyan lagée nyan droeneuh kuya singoh dua krek rida kuba. Sabab beda jinoe teungku sikrek rida ngon teungku dua krek rida, laén-laén bayeue inoe. Teungku dua krek rida leubeh teuga tarif jih. Nyan neukalon, kana rida, kana topi haji. Meuhi keudeh. Padahai teuh uroe lagée haba nyan tempe phan. Cuma ilau uroe yak kheun waled. Alah, bae. Ilong rak mutah aku bunoe waled. Waled bubruek gob kado. Bubruek gob lam geureupok kado. Nyan ban waled. Asai ka leupah waled, manoe gob kado laju. Nyan di waled. Kuramat keuh. Alah, mana peugah lah ngon ilong ngon lôn. Alhamdulillah, mantong kompak kamoe ngon, walaupun na padub dua droe ngon ka meulinggai, tapi kamoe teutap kompak. Semoga kekompakan nyoe na rahmat. Ban ukeue tapeugah filem lom, tapeugah filem. Ban cara ukeue ureueng nyoe beujra keudua keuh. Bak beureukat lôn grup-grup lam krueng jinoe dewan, padahai mungken grup lam krueng lom. Ureueng nyan ka tau. Meunyoe maté dewan, soe tanggung jaweueb? Beureukat nyoe ilong, ku grup lam krueng, ku grup bunoe, ku grup udeh jinoe, padahai jeuet meunan-meunan. Lanjut. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, malam nyoe geuundang lôn tuan untuk peugah haba bacut tentang mau'izah, yaitu menyambut tentang 1 Muharram. Teuntée saja, Mi dan ayah, hadirin ma'asyiral muslimin, semuanya sudah tahu, mandum ka muphom. Thon hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makna hijrah adalah pindah. Pindah. Pindah dari Mekah ke Madinah. Pindah dari Mekah ke Madinah. Hijrah, pindah. Pakon Rasulullah geupinah? Teuntée saja karena le lawan di Mekah, maka Rasulullah geupinahlah u Madinah. Itu tujuannya hijrah. Óh troh u Madinah, ternyata agama Islam sangat berkembang di Madinah. Sangat berkembang pesat di Madinah. Maka nyang peureulée tacok iktibar yaitu semangat Rasulullah dalam hijrah dan semangat pertemanan dari Saidina Ali dan Abu Bakar. Sidroe ngon nyang beutôi-beutôi ngon bukan hanya rela di saat senang, tapi sidroe ngon sidroe ureuëng nyang ngon sahabat beutôi-beutôi rela untuk gantoe maté. Untuk gantoe maté. Pat na ngon uroe nyoe nyang siap gantoe maté? Hana. Keucuali aduen jeulaih nyang seuring jak tueng manyét. Nyan pih han geutem éh sajan manyét. Hana ureuëng nyang rela gantoe maté, teutapi Ali rela geugantoe maté. Ketika Rasulullah hendak hijrah meninggalkan rumah yang sudah dikepung oleh kaum kafir pada saat itu, para Abu Jahal sudah mengepung rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa kata Ali? "Ya Rasul, silakan Rasul lewat sementara saya yang akan menggantikan posisi Rasul, biar saya yang menerima tombak dan pedangnya para kafir-kafir Quraisy pada saat itu." Lalu dengan berat hati Rasul bersama rombongan pada saat itu, yang pada prinsipnya secara logika Rasul hanjeuet lewat. Tapi karena takdir Allah pada saat itu, Allah menutup mata mereka para kaum kafir. "Wa ja'alnahu min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Allah geutôp mata ureuëng nyan. Han deuh kalon. Rasulullah geulewat geucok tanoh, pruam geuplé. Geusipreuk. Nyang keujeuet na nyang awak pakai jinoe sistem ilmu sireup. Jameun-jameun ilmu sireup. Jicok ilmu sireup nyan maka jipré ateueh rumoh, pruam jipré. Nyan geutanyoe teungeut mandum. Maka na ureuëng peugah nyan ilôn hana lôn teh cit. Apabila rumoh-rumoh nyang na eungkôt, apabila rumoh-rumoh nyang na peulara binatang, manok, nyan rumoh nyan han keunong cukeueng. Apakah ini ilmu yang digunakan oleh para ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé-iéleumé jinoe, iéleumé hitam tapi? Nyoe apakah contoh dari Rasulullah nyang geusipreuk tanoh watée geuhijrah? Saudara hadirin kaum muslimin yang berbahagia, peureulée lôn bri asai bacut ateueh dasar permintaan panitia penggalangan dana bantuan kekeringan Somalia, ya. Jadi, dan Palestina saboh tu ditulis lupa atau lupa ditulis? Lupa ditulis. Penggalangan dana bantuan kekeringan untuk Somalia, panitia ka mulai geuedarkan kotak amal. Nyoe hadirin ma'asyiral muslimin nyang membantu-bantu, semoga bantuan nyoe memakna dan geubri pahala lé Allah. Sayang teuh ureuëng Somalia nyoe kabeh kekeringan. Yang kedua, di Palestina. Na neudeungoe berita tentang Palestina? Alhamdulillah, mudah-mudahan bak malam nyoe, óh takalon aneuëk-aneuëk Palestina yang dihujan dengan peluru, ditimbak dan lain sebagainya, masya Allah, nyoe ureuëng nyoe peureulée tabantu. Mudah-mudahan geutanyoe cinta kepada hamba Allah, cinta kepada ureuëng Islam. Kalau bicara cinta, sayang, nyoe hana batasan. Hana batasan. Al-Islamu kal jasadul wahid. Orang Islam itu ibarat tubuh yang sama. Dicubit satu, yang lain terasa sakit. Dicubit yang kanan, kiri terasa sakit. Dicubit leher, perut. dicubit hidung, mata pun menangis. Al-Islamu kal jasadul wahid, orang Islam ibarat tubuh yang sama. Maka hadirin ma'asyiral muslimin, meunyoe droeneuh mengaku ureueng Islam bak malam nyoe, neusumbang mi, neusumbang yah, neusumbang abang, bibit na keumampuan ikhlas hati. Sayang, sayang hamba Allah syedara geutanyoe, mengalirkan air mata bersimbah darah di sana. Mudah-mudahan malam nyoe Allah keutok até droeneuh dan sumbangan pun akan neubi tabantu syedara-syedara nyoe nyang Islam, ka hana ék neujak keudeh neukirém bantuan dan doa. Taulang. Pada peristiwa hijrah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika geutipreuk tanoh, pam geutipreuk tanoh ikeue, ileuen, maka semua kaum kafir Quraisy pada saat itu tidak dapat lagi melihat Rasulullah. Rasul lewat, tapi mereka tidak bisa melihat. Nyang keu lam Al-Quran, "Wa ja'alnahum min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa ghasyyainahum fahum la yubsirun." Han deuh ikalon awaknyan, itu takdir Allah. Nyan ban kuramat Nabi Muhammad, geutipreuk tanoh musoh han deuh ikalon. Han deuh dikalon. Kemudian, lalu Nabi lari dari situ. Ketika kaum kafir Quraisy setelah berangkat, Nabi baru tersadar. Apa yang kita jaga ini? Kita jaga Muhammad. Coba cari Muhammad masih ada di dalam. Kami tidak enak perasaan, hana mangat lé perasaan awaknyan. Ketika itu dilihatlah Nabi Muhammad sudah tidak ada lagi. Begitu dilihatnya, Ali yang tidur di tempat Nabi. Inilah namanya sahabat berani menggantikan posisi maté. Meunyoe uroe nyoe mi dan ayah menggantikan posisi gubernur, ada orang. Meunyoe uroe nyoe untuk gantoe geuchik, na ureueng. Meunyoe uroe nyoe untuk gantoe camat, na ureueng. Meunyoe uroe nyoe keuneuk gantoe dewan, na ureueng. Nyoe gantoe maté, na ureueng. Na ureueng inoe untuk gantoe maté. Nyoe ban kesetiaan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jih nyoe menjelma setiap saat neukalon sampoe 'oh jinoe diparipurnakan oleh para ulama. Apa diparipurnakan oleh para ulama? Selalu disebut para sahabat-sahabat di setiap syair dan zikir dan salawat. Shalli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ya Umar, Utsman, Ali, ya Sayyidina Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Selalu. Na pernah neudeungoe? Na pernah kadeungoe nyan? Na pernah kadeungoe? Pat? Bak lôn. Bak lôn. I meulasah nyoe na tanya nyan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kemudian Nabi Muhammad lari. Sampai lari Nabi Muhammad dikejar terus oleh kaum kafir Quraisy di belakang. Ketika dikejar, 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 pakai kuda, pakai unta dikejar. Na hi kuda. Na hi. Peue su tanyoe? Peue su? Tu babah lôn peue su kuda tu. Ka keuh Rasulullah geuplueng bersama Abu Bakar. Ketika geuplueng, geutamong lah lam saboh guha. Ketika Rasul geutamong lam saboh guha, ada sejenis binatang. Bak babah guha nan binatang nyan puna Spiderman. Oh, laba-laba. Laba-laba. Meunyo takheun dua goe untung-untung. Dua goe laba. Laba-laba dia menjaring kembali ketika tempat nyang rusak, bak babah guha nyan reuloh karena masuknya Rasulullah, laba-laba kembali menjahit. Menjahit kembali. Nyang keujeuet laba-laba bèk kapoh-poh nyang apa? Bèk kapoh-poh nyang apa? Nyan binatang nyang peuseulamat Rasulullah. Kemudian mie, ijak isampôh gaki Nabi. Kemudian cicak nyan nyang ipeugah Nabi. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Nyang keujeuet lagèe cicak putéh geuh-geuh na. Kadang cek-cek lagèe cicak putéh. Cicak putéh meupeugah haba. Cicak putéh, asai ka ureueng kuat peugah keu gob, meucek-cek nyan cicak putéh nyan. Lagèe cicak putéh. Memang cicak putéh lagèe nyang meucek-cek. Asèe jidroh. Jadi asèe adak seutia that, asèe hana seutia asèe.